Okay na. Write your name na. O, doon na kay ate. O, okay na. Ayun na kay ate. O, wow. Write your name na, King King. Rayo. Ikaw. Wow. Say wow. Ay! Ito. Right na. Wow. Wow! Wow. Wow! Wow. Wag dyan. Yan. Wow. Wow! Put some another color na ko. Red. Use this red color. Wow, it's the same. Siyempre, dyan ang nagka-color da sa ano. Wow, say wow. Look, wala na oh. No more. Wow. What color is that? Red. Lookin mo. Tignan mo ay. Wow. Baliktad anak. Nasulat ng Japon. Wow, it's no more. Say no more. Wow. Tingala. No more. Wow. Nalat na ako para. Wow. Baliktad. Baliktad naman ito. Wow. No more. Wow. Nabatian na ginaklik ko. Put here na. Put here na.